Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un feliz anochi televidente bon bini na Telenoticia. Awe ta djobièrnè 27 di januari 2023, ami ta Angie Dirks y nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Rijksministerraad ta aproba e decision di Gobierno di Aruba pa stop e recorte di salario di empleado publico y semi-publico. Ademas, Aruba ta preparando un delegacion pa un reunion na Corsou cu representantenan di Venezuela pa trata e tema di reapertura di e frontera cu Venezuela. Tambe, Aruba awor ta conta cu ocho partera, mirando cu e partonan ta sigui crece cu e añanan. Ademas, nos tin imagennan di e Tumba Festival na Kòrsou. I den internashonal, pa e promé luna di aña 2023, Merka ta konta ku mas di 35 kaso di tiroteo masivo. I nos ta kuminsá mesora ku nos promé informe. Awe mainta den oran di Hulanda a tuma lugar e Conseho di Minister di Reino. Aki un di e puntonan riba agenda tabata e recorte salarial di ambtenarennan aki na Aruba. Na salida di Rijksministerraad nos di Tele Aruba a logra haya declaracion di Secretario di Estado Alexander van Huffelen como tambe Minister Plenipotenciario Arie Thijssen ariba con e reunion aki a bay y entre otro señor Thijssen ta elabora ariba un audio di su persona cu ta circulando. En ik hoop ook uh, dat daar de mogelijkheid voor komt. Want met name natuurlijk voor mensen met wat lagere inkomens, medewerkers van de overheid, weet ik dat nou, het moeilijke tijden zijn. De inflatie tikt natuurlijk ook heel, heel groot door op de, op de landen. Dus uh, wat ons betreft nu de mogelijkheid om dit los te laten. Was het eigenlijk nog wel nodig? Want het was al afgebouwd. Dus was die goedkeuring van de van de Rijksministerraad nog nodig? Het was alleen voor de medewerkers, maar nog niet voor, ook voor de politici. En nu is het voor iedereen afgebouwd en de condities zijn uh, ingevuld. Dus uh, nou, ik ben heel blij daarmee. En ik ga nu heel snel op reis en ik zie jullie wellicht uh, op een van de eilanden nog. Of in ieder geval, nee, jullie zijn er niet. Oh. Ik ga in ieder geval de groeten doen namens jullie. Ja, Dank jullie wel. Minister, por splika nos un tiki kon a bai awe den e ministerraad? Lo bai bon. De agendapunten a wòrdu behandeld. Hopi lihé, hopi akort. Dus a bai bon. Oh, maar e ta bai asina semper. Si no, e ta bon. E ta kosnan ku mi ta kere ku vanzelf nos tur ta eens ku nan i e ta bai bon. Tin un tin un audio tape ta pasando rond. Meneer, minister por splika nos un tiki over di e kiko esei ta trese kuné? Sí, m'a komprendé esei, m'a konstatá esei i mi ta lamentá esei hopi pasobra ku wak ami semper ta kere den un estado di derecho. Nos ta un rechtsstaat i e kosnan aki no mai pasa bo por graba hende asina. E ta un strafbare feit, no? Esei ta uno. Di dos ta ku e ta un grabashon hopi bieu di mi ta kere ku mester a pasa aña pasá na mei, yüni, por ta aprel i awor nan ta bin kuné geëdit tambe. Anto kimen tin hende ku mala fe nan nan ta buska manera di trese daño na na ya na e parti demokratiko i na hendenan imagen. I loke mi ke bisa tambe ta ku mi ke pone kua bon kla ku ora ku ami a trese esaki dilanti mi a trese un senario dilanti pasobra ami si ta kere den shen por siento integridat i mi ta konvensí tambe pasobra pero bon mi tin diesshete aña ainda mas ku diesshete den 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 politika for 2005 i ano sigur ami i mi mi persona i sigur prome ministro señora Evelyn Wever Croes ano semper a para pa integridat shen por siento i den e kaso aki ta tin hopi preokupashonnan na Aruba ku kiko ta pasa ku ta bin tin aktuashon si òf no anda bai aktua i si bo wak bon loke mas trese dilanti i kon e gobièrnu tuma su akshonnan nan a aktua korekto nan a hasié ta keda na e personanan pa defendé nan mes pero a wòrdu aktua korektamente. pa para, ku bo ta mustra bon kla ku bo ta para pa integridat. Anto esei mi kier a pone hopi énfasis riba dje pasobra nan ta kit saka kofe fe su konteksto i mi kier a pone bon kla ku ami si ta kere i mi ta kere di kunsamentu kaba awo i mi ta kere den futuro tambe semper den e integridat di e prome minister señora Evelyn Wever Croes. Pasobra mi a traha kuné di serka. Dus mi ta, ya, pa pa mi anto e koke ta e koke a pasa tin un punto ta keda na ke men desishonnan a kai prosedura tabata tin i awor ki ta OM tin ku hasi su trabou i e ta keda na e personanan pa nan defende nan mes. Dus pa mi koke a mi ta lamenta si un biaha mas ke kona ki no mai pasa den un pais demokratiko. So bai purba hasi akinan bo wak ki ta bin pasa. Bo comprende? Dus e no por e koke ta Hopi, hopi erg, no? Hopi erg. Esei mi ker a bisa, si. No ta es di un indikashon ken por a graba esaki? Dus, loke mi por bisa ta, mi bisa pa mi, e koki ta kla, e koki mi ke papia mer riba dje, pasobra eigenlijk bo mester papia riba dje, pasobra ta kosnan ilegal, kosnan kontra demokrasia. Komprende? Anto, no bin puntra mi preguntanan ku ora bo ta, bo mester aktua, bo mester parti di dje, pasobra tin media ku hasi uso di koki. Nan a warda te awoki pa bin ku un kos ku no ta klòp fin di kanta no. E ta e ta yammer, e ta yammer. Ami ami mi ta bisa bo bèrdat no, ami semper ta pensa positivo, mi ta proba di bo mester ta kritis, bo mester ta scherp semper den kon politiko pero ku e konan ki ta pasa ainda na Aruba mi ta haña hopi hopi fis hopi hopi lamentabel. E parti di rekorte tin indikashon kon esei ta bayendo? Kiko si? E salaris, e rekorte di salaris ku ta posiblemente. No, nos a keda kla kuné. Dus mi ta hopi kontento pa e ámtenarnan, pasobra ta un sakrifisio grandi ku nan a hasi pa solidarismo pa ku e pueblo. Pasobra nos a pasa den un tempu hopi fasioso, hopi malu, i mi por bisa bo ku awor ki esei ta aktua tur Aruba ta bayendo bon. Danki na e bon trabou ku e gobièrnu ta hasi huntu ku e parlamentarionan. Dus mi ta kere ku esei esei ta algo positivo. Dus esei mi ta hopi kontento p'e tambe. Danki na nos reportero Ryan ku e imágennan direkto for di Hulanda. I desde promé di mei binti binti tur trahadó públiko i semi-públiko a konosé un rekorte salarial debí na akuerdo ku gobièrnu di Aruba a yega na dje pa por a wòrdu finansiá pa gobièrnu di Hulanda. Despues di un pandemia kompleto i komo tambe rekuperashon ekonómiko den aña binti 22, Awe den Conseho di Minister di Reino a tuma e decision cu ta bay cu e acuerdo cu e peticion di Gobierno di Aruba pa elimina e recorte aki. Y asina e trahador publico como tambe semi-publico ta cobra nan salario por completo. Prome Minister di Aruba, Sra. Evelyn Wever-Croes ta sigui splica mas di esaki. Esaki a kuminsá un di mei binti binti i desde un di mei tur empleado públiko i semipúbliko ta entregando nan salario. Un di yüli òf fin di yüli binti 22 nos a tuma e desishon pa kuminsá paga 5% bèk di e 12.6 i a keda awor akinan ainda e 7.6. Nos a keda insistí i awe mainta Konseho di Minister di Reino a aprobá ku nos por eliminá e parti ei tambe i pues e aña aki tur kos ta bolbe bèk na normalidat. Ya kaba promé ku esaki nos a prepará e kuadro legal, ke men e leinan ta prepará kaba pa asina esaki por haya su forsa retroaktivo te ku 1 di yanüari 2023, ke men pa ful e aña akinan e ora. Tambe nos a perkurá ku e plaka ta den presupuesto kaba, e ta den presupuesto pa paga tantu e vakantie-uitkering di empleadonan públiko i semi-públiko, komo tambe e premisnan ku empleado públiko ta haya na ougùstus i na novèmber, ku tabata kòrtá na 50%, lo hay'el kompletamente. Pues, mi ta enfatisá tur esaki ta presupuestá i e gastonan di personal aun ku esaki no ta bai surpasá e normanan finansiero ku nos a palabrá ku Hulanda, ke men nos ta kedando dentro di tur e palabrashonnan hasí apesar ku nos ta bai hasi paga e 7.6% e aña aki. Sinseramente, no ami so, pero mi ta sigur tur mi koleganan, minister di Gabinete Wever-Croes dos, ta sumamente satisfecho, kontento, aliviá ku nos ta logra sera e kapítulo aki hopi, hopi difísil. El a tuma hopi tempu, el a tuma hopi esfuerso, hopi negosiashon, pero mi ta hopi kontento ku nos ta asina leu. Den nòmber di e pueblo di Aruba mi ke gradisí tur e empleadonan di sektor públiko i semi-públiko, parlamentarionan, ministernan, ku a mustra solidaridat ku e resto di komunidat na momento ku kosnan ta ta hopi difísil den nos pais. Pues, Pa resumí, e aña aki e vakantie-uitkering ta wòrdu pagá kompleto i e primanan. ku empleadonan públiko ta risibí na ougùstùs i na novèmber tambe ta wòrdu pagá kompleto. I den nòmber di e pueblo di Aruba un biaha mas na empleadonan públiko i semi-públiko un danki. E Prome Minister Sra. Evelyn Wever-Croes a reuni na edificio di Bureau Rampenbestrijding cu e delegacion cu lo representa Aruba otro siman na Corsou tocante e reapertura di frontera cu Venezuela. Hunto cu e delegacion di Corsou, Boneiro y Venezuela lo delibera ampliamente ariba e topico aki. Prome Minister ta elabora mas con e reunion a bay. Awe m'a reuní ku e diferente personanan ku ta bai representá Aruba na e reunionnan otro siman na Kòrsou tokante di reapertura di frontera ku Venezuela. Nos delegashon ta konsistí di e departamentonan di Relashon Eksterior, tambe Havenmeester, Aduana, Imigrashon i Directie Luchtvaart i tambe representante di Minister di Asuntunan Ekonómiko. E nos a papia awe di e mandato ku nan ta bai kuné. Aruba ta bon prepará pa e reunionnan aki. Lokual ku Aruba ta drenta e reunionnan aki kuné ta ku nos ta bai papia riba reapertura di e frontera marítimo ku Venezuela pa asina permití importashon di di produktonan, di fruta, berdura, lokual ku hopi hende kier. Pues e reapertura di e frontera marítimo bou di kondishonnan hopi estrikto i riba e kondishonnan nos ta bai papia e ora na Kòrsou ku e delegashon di Venezuela. Nos a komprendé ku di parti Venezuela loke papia tambe di reapertura di e frontera aereo, esei no ta un tema ku akinan na Aruba nos ta papia di dje awor akinan ainda, nos ta bai pa papia di e frontera marítimo. E reunionnan ta bai tuma lugá na Kòrsou, Aruba, Kòrsou, Boneiru i Venezuela lo ta einan pa esakinan i mi ta spera ku e reunionnan aki bai bon i ku pronto nos por haña klaridat. I nos ta bolbe ku invitashon speshal di Prome Minister di Aruba relashoná ku e bishita real. Komo tambe tin hopi informashon ku no ta kuadra den e kaso di Flamingo, segun Otmar Oduber. Nos ta e bèk mesora ku mas notisia. Wine it up den carnaval cu Seita Aruba den ambiente Creando conexion, conexion Uy, cone, conexion, conexion, conexion Creando conexion cu Seita In 69 we party As I move up behind the truck everybody Plumas den chipa ya tu caminda Seita, bula den bula bo Ban goza Seita, ha, Seita bo sponsor oficial den Carnaval 69. Creando conexion. Aki den shelu nada no por pasa nos. Ya si koe loko. Pero mama. Bo ta kòrda kiko a pasa ku mama di bo ex? Aksidente fatal. Anto nan a kaba di ser un seguro di entiero, pero famia no haña nada paga. Mama, na unda lego hulp si nan no haña tur kos paga? Hesus bo ta bon altura mi yu. E inteligensia ei ta di bo mama bo tine. Lastimamente mi bunitesa si bon tin. Onderlinge hulp, e siguradó di entiero ku kondishonnan transparente. Televidente danki pa keda ku nos. I resientemente a tuma lugar un konferensia di prensa na unda Otmar Oduber a trese informashonnan dilanti tokante e kaso Flamingo. Den e konferensia a trese varios punto dilanti ku ta aklaria un tiki mas loke ta pasando e ultimo añanan tras di lomba, desde ku e kaso Flamingo a inisiá. Otmar Oduber ta elaborá. E motibo cu awe mi ta sali afo na prensa y na comunidad di Aruba por ta tin un pregunta pa wak si tin un caso, si tin un decision of tin algo. No, no tin un decision. Decision ainda falta pa wordo tuma. Pero loke si a tuma lugar ta cu nos a wordo informa cu e investigacion, e onderzoek lo mester a termina. si tur kos ta bon i mi lo splika dikon aki rato i ku naturalmente ta yega awor aki nan e punto kaminda ku e rapòrt di tur e investigashon ku a tuma lugá durante algu mas ku tres aña, tres aña i sinku luna pa ta eksakto, desde ku e opdracht a wòrdu duná e tempu ei pa e investigashon aki kuminsá. E un rapòrt lo mester wòrdu entregá i esaki lo supos di tuma lugar siman pasá, si ta korekto loke nan a bisa den korte i loke nan a bisa na mi persona. Pa dje forma ei e Ministerio Públiko, den e kaso aki PG, por tuma un desishon si en todo kaso ta bai dagvaard mi pa un kaso den korte a base di loke nan findingsnan tabata ta den e investigashon aki di kasi tres aña i mei òf si nan ta, manera ta bisa, zet mi buiten vervolging, ke men ku no lo tin un kaso ku ta kontinuá. Esei ta e rason pakiko awe mi ta sali afó. No ta un kuestion ku m'a invent'é, sino ku fiskal mes den korte i den un último interogashon ku a tuma lugá desde ku mi tabata será na begin di yüni ku m'a sali te na di dos siman di desèmber ta promé biaha ku mi despues dje kaso aki ku nan a yama mi pa un último interogashon di mas o ménos un dos ora i mei i un beki mi lo bai den detayes tambe ariba e interogashon aki ku den na final di e interogashon tambe meskos ku den korte nan a bisa mi persona ku esei lo tabata e último. Naturalmente si algu grandísimo mester pasa òf ku tin algu semper bo sa ku tanten ku e kaso no ta será por bin algu dilanti, pero ku nan ta rònt af i meskos ku den korte, miembronan di Landsrecherche a bisa mi tambe ku esei tabata último i ku di dos siman di yanüari nan lo entregá nan rapòrt na Ministerio Públiko, PG, pa tuma un desishon. Tres aña i kuatro luna di investigashon, bintitres dia será na kia. Dos aña i mei wardando pa wak kiko nan ta bai investiga. Esaki ta kaso, esaki ta kaso Flamingo. Esaki ta loke pa kual nan a pidi e shete kono ku mi a laba plaka, ku mi ku mi a enrekesé mi mes, ku mi tabata traha den gruponan organisá kriminal, ku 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 mi a wòrdu omgekocht, ku nan nan a kumpra mi. Shonnan, ni un pregunta a wòrdu hasí di ningun di e redo i shisherianan aki na Otmar Oduber. Tur interogashon mi ta tin mi abogado pa mi. Tur. Kada minüt. Nan no a puntra mi ni un pregunta. Mi ta wak kara nan tur ta wak mi spantá manera straño. Ni un. Te awe. Despues ku mi a sali será, investigashon a sera i te awe no tin nada, pero nada di loke Flamingo-zaak tabata ta. Sa ki tabata Flamingo-zaak. Nada mas. Televidente esaki tabata solamente un parti kòrtiku di loke ta trata e konferensia di prensa. Pa e resto di e konferensia di Kaso Flamingo por bishita nos página di Facebook Telearuba i klek ariba e live di 26 di yanüari tokante e kaso aki. I pasando pa otro notisia, djaluna próksimo komo tambe djamars Aruba lo risibí bishita di famia real. Su Mahestat Rei Willem Alexander komo tambe Reina Máxima Prinses Amalia lo sigui dos dia di un programa bon elaborá. E promé mandatario di nos pais ta amplia riba e programa ku tin prepará pa e famia real. Otro siman ta un siman históriko pa nos pais, kaminda ku nos ta risibí e nos nos bishita real, nos famia real, Rei Willem Alexander, Reina Máxima i pa promé biaha Prinses Amalia. Nan ta yega djaluna den oranan di mainta i tin un programa riba djaluna, riba djamars i djaranson mainta nan ta sigui pa Kòrsou. Ya na e momentonan ki ya kaba nan ta biahando pa si mi no ta erá Boneiru i despues di Boneiru pa nan bin Aruba djaluna. Djaluna ora ku nan yega, nan ta yega na despues di yega na aeropuerto, nan ta bin aki banda banda di Wilhelmina Park kaminda ku lo ta bai tin algun aktividat, Tabatin skolnan ku ta invitá pa e okashon aki. Nan lo kana riba e kaminda aki. Promé nan ta bai inspekshoná e militarnan ku ta bai hasi un erewacht den e parke. Despues nan ta bai un oudiensia ku gobernador na kas seremonial di gobernador. Despues nan ta kana bin abou pa bai parlamento. Nan tin un enkuentro ku parlamento i despues nan ta bin bestuurskantoor pa un reunion ku Konseho di Minister di Aruba. I na kaminda ta bai tin arte, ta bai tin baile, ta bai tin kanto, ta bai tin un presentashon pa nan i pueblo di Aruba tambe ta bon bini pa por bin weita nan, pa por bin saluda nan. E mainta akinan nos ta kere ku ta bai tin hopi mucha di skol, pues e lugar ta bai ta hopi yen, pero tin otro oportunidatnan tambe ku bo por mira nan, saluda nan. E mesun dia einanan, den oranan di atardi, trempan, tres or, kuator, ya kaba ta bai tin un aktividat na San Nicolas, kaminda nan ta bai bishita. Filomena College kaminda ku tin e eksposishon di Boy Ecury di di dos Guera Mundial. Ai nan ta bai kana despues di esei den e kayanan di San Nicolas pa mira algun di e pinturanan bunita riba e muralnan. Na kaminda tur hende por tei, bo por ta parai nan, bo por mira nan, bo por saluda nan. I despues dilanti Nicolas Store ta bai tin algun aktividat tambe dediká na nan kaminda pueblo henter ta bon bini. Su mañan, ku ta dia 31, djamars 31, nan ta bai tin algun aktividatnan, bo por bisa mas chikito, pero si bo por, si bo kier, bo por yega einan tambe. Den oranan di mainta sierto momento Prinses Amalia ta bishita Aruba Alway Balm, despues e ta bai bishita tambe, nan ta bai bishita Universidat di Aruba, Kaminda ku ta bai tin un debate ku hóbennan einanan i ta bai tin kombersashonnan riba diferente tema i despues nan ta bai tambe Frans Figaroa pa mira algun presentashon. Esaki ta Willem, Koning Willem Alexander i Prinses Maxima so ta bai Frans Figaroa pasobra Reina Maxima tin un otro kompromiso einan riba e tema di agrikultura i mikrokredito. Pero pa atardi, esaki ta un invitashon general pa henter e pueblo di Aruba, dia 31 ku ta djamars atardi, nos ta bai tin un tremendo bon mini festival aki tras mes na Plaza Padu. Riba henter e plaza ta bai tin festival, ta bai tin aktividatnan i nan ta bai tei. Nan ta kana, nan ta saludá, nan ta mira i ta bai tin hopi baile, ta bai tin kanto, tur dediká na e famia real ku ta di bishita i e ta bai terminá den Fort Zoutman pa e Bon Bini Festival ku nos ta kostumá di dje pasobra nan kier eksperensiá Aruba, nan kier mira Aruba. Djaranson, mainta no tin tempu pa ningun aktividat, solamente pa nos dispidí di nan i pa nan sigui pa Kòrsou. Ya caba pa basta aña, SCOA ta pone un enfoke ariba e desaroyo di no solamente alumnonan, pero tambe docente y cabesantenan. Pa cu esaki, SCOA tin diferente cursonan andando pa cumpli cu e meta aki y recientemente a entrega certificado na e personanan cu a cumpli cu e cursonan. Directora di SCOA, Sra. Bailey, ta elabora mas ariba e iniciativa aki. E filosofia of eigenlijk e pensamento di SCOA ta, ya caba pa un par di añas caba, nos ta bezig cu locual nos ta mira como nos lema, Groei en ontwikkeling, crecemento y desaroyo no solamente di e alumno, pero tambe di e empleado cu ta en traha den SCOA, den e caso kinan cabesante, docente y tur cu ta traha. Dus nos a cuminsa na 2018 caba cu prome biaha cu nos onderwijscongres. Esaki ta un parti di djele pasobra nos tin diferente cursonan andando. Esaki cu ta e planificacion di guia di guia di maestronan a cuminsa den 2020, 2021, caminda cu nos ta mira e necesidad pa guia nos cabesantenan, caminda cu e cabesantenan na nan lugar tambe ta bay guia den scolnan e dosentenan. Esaki pa nos ta un parti hopi bunita so bo ta haña e ripple effect, dus e ta kuminsá for di alumno, e ta bai tambe pa dosente, dosente kabesante i ta bin ful na laira. Dus tur hende ta bira eigenlijk ta haña un guia i tambe ta wòrdu bon ekipá pa nos por sigui mehorá nos enseñansa den nos skolnan na Aruba. Otro siman djamars ta ultimo dia pa paga number di auto 2023 na Departamento di Impuesto. Luan Gomez Pieters di DEMP a comenta cu tarifanan pa impuesto pa cu vehiculo di motor no a cambia. E mesun suma cu bo a paga aña pasa mester paga e aña aki. Ademas el a informa cu por pasa paga personalmente of online y solamente zestig plussers por paga cash. Y asina e ta elabora mas. E yamada pa komunidat i nos kontribuyentenan ku tin un vehíkulo di motor ta keda meskos ku tur tempu, no? E impuesto di vehíkulo di motor no a kambia. Nos ta haña hopi yamada, hopi pregunta si e tarifanan a kambia, si tin kambio den sticker ku plachi number. Tarifanan no a kambia. Bèrdat tin un plan di impuesto ku a drenta na vigor entrante un di yanüari bini bini tres, pero esaki no ta toka ètòl e tema di impuesto di vehíkulo di motor. Nos ta konsehá semper nos kontribuyentenan wak bo resibo di aña pasá. Te mesun suma ku bo a paga aña pasá na impuesto di vehíkulo di motor lo mester wòrdu pagá e aña aki. Tambe nos tin un app ku ta available, e app di Departamento di Impuesto, kaminda bo lo por yena bo plachi di number of bo number di outo ku persoonsnummer, anto nos ta bons bek informashon si e number di outo ta pagá of no ta pagá i bo ta mira tambe den e app kiko ta e suma ku bo tin ku paga na impuesto di vehíkulo di motor. E aña aki nos no tin plachi number nobo, nos ta usando e mesun plachi ku nos a usa kaba fe aña 2020, dus nos a us'é den 2020, 2021, 2022 i 2023 lo bira kuater aña, anto nos ta den e proseso pa deliberá si nos ta bai kuminsá ku un ronda nobo di plachi number. Pa duna e e posibilidat na nos kontribuyentenan pa kuminsá paga e impuesto di vehíkulo di motor adelantá. Esei tabata kaba e posibilidat tabata tei den sèptèmber, dus un kontribuyente por a paga sinkuenta florin sèptèmber, sinkuenta florin òktober, novèmber etsetera pa ora ku yanüari yega nan tin e promé mitá di e impuesto pagá. E promé mitá ta vense, no? Dus si mi ta paga treshen florin pa aña, e promé mitá, esta shen sinkuenta florin lo mester ta pagá 31 di yanüari mas tardá. No warda te ultimo momento, nos ta mira cu nos salanan ta yen, pero tambe tin e posibilidad pa haci pago online, dus nos ta conseha nos contribuyentenan, si bo tin e habilidad y bo tin e online banking di bo banco, e habilidad eynan y availability pa bo por haci bo pagonan online, haci bo pagonan online, Aruba Bank, Banco di Caribe, RBC cu CMB, Naturalmente CMB, Aruba Bank y Banco di Caribe ta caba riba nos plataformanan digital, dus nan pagonan ta drenta di biaha su mañan den nos sistema y e ta un sistema cu ta cana hopi bon y nos ta wak e pagonan tambe ta drenta manera mester ta. Dus nos ta conseha mas tanto pago online, 60 plusersnan por paga cu cash, esnan cu no ta 60 plus no por paga cu cash ni na nos MFAnan, ni na nos oficina principal, e posibilidad aki ta ei solamente pa esnan cu ta zestig plus. Keda cu nos pasobra nos bolbe Aruba ta conta awor cu ocho partera. Ademas, conoce e ganadornan di e Fun Miles Fun Quartets. Nos tin mas noticia aki un rato. Bida ta drai rond di e momentonan inolvidabel. Awe e ta hasi aña atrobe. Nuebe aña. Tempo ta bula. Mi welo a yega di bisa mi, tur kos tin su tempo. Pues gosa di tur momento. Stap pa stap mi ta forma mi bida. I awor mi tin un baby na kaminda. Huntu ku APFA mi ta krea siguridat pa mi famia, no solamente pa despues, pero sigur awo ku mester hasi nos kas mas grandi, mester refinansiá nos hipoteka. Ta bon mi tin un partner pa bida. APFA! Kiko ta bo propósito den bida? APFA ta krea awe balor pa mañan. When you have nausea, heartburn, indigestion, upset stomach, diarrhea. Pepto-Bismol ta aliviá nausea, diarea, kimamentu i malestar di stoma kousá pa ekseso di kuminda i bebida. Nausea, heartburn, indigestion, upset stomach, Pepto-Bismol, busk'é na bo botika preferí. The winning experience. Acumula bo puntonan y gana placa di biaha na Stellaris Casino. Deal di cash, draai, draai, draai e wiel pa bo gana, wow. Deal di cash, goza tur djadomingo y gana placa. Y si bo ta durf, bo por gana mas. Want dámelo best di cash, triplifica best di cash. Awe nochi mi placa ta sigura. Stellaris Casino ta duna bo experiencia di ta un ganador. Winning experience. Pasa un feliz carnaval. Televidente danki pa keda ku nos i tambe nos kier a anunsia ku Mini Mega a keda den. Esaki ta nifiká ku e suma miyonario pa e sorteo di djamars 31 di yanüari ta na un suma di un miyon i 650 mil florin. I ku solamente dos florin aserka bo tin e chèns di gana e Mega Plus ku ta na dos miyon i 450 mil florin. Pues, zorg pa bo liña ta na awa pa e siguiente sorteo di Mini Mega. I tambe den otro tópiko, Duna Luz a anunsiá ku tin un partera nobo i ku e partera aki lo kompletá e kantidat di ocho partera ku Aruba mester. Partera Sochi Worts a komentá ku nan ta konta ku mas o ménos nuebe shen parto pa aña i ku ta spera ku pa e siguiente aña esaki lo oumentá. Komo tambe partera nobo Maria Villamarin Ramirez ta splika mas tokante kon el a disidí pa bira partera i asina nan ta elaborá mas. Akinan di Duna Luz nos kier a anuncia cu nos tin un partera nobo cu lo join Duna Luz, cu eigenlijk a join Duna Luz ya dies luna caba. Maria a core stage cerca nos. Y el a caba su estudio y ora cu el a caba su estudio awor cu el a dicidi di bin traha na Duna Luz. Nos ta sumamente contento pasobra nos tabata tin echt mester di un partera extra wetando cu nos ta creciendo asina hopi e ultimo tempo y ya, e ta echt gewoon un nieuwe en verse Aanvulling. Maria awor aki a bin erbij. Nos a caba di completa e cantidad cu Aruba tin mester, cual ta un unicum, paso na Hulanda nos tin un chronisch tekort na medici y dus inclusief tambe di partera. Dus e ta super bon pa e cuido di Aruba cu Maria a dicidi di join Aruba. Nos ta alrededor di un tiki mas di nuebeshen parto pa aña. Na e momentonan aki, pero nos ta verwacht ku otro aña e sifranan di parto lo por subi bek. Ku bo mester tin pashon p'e, no? E ta un trabou ku ta eksihí hopi di bo bida sosial. E ta un trabou unda ku 24/7 ful e aña nos mester ta on call, dus nos no tin posibilidat di no ta on call, dus semper mester tin un partera ku ku ta on call den e praktijk. Esei ta hasi ku e ta eksihí hopi di bo, hopi slapeloze nachten, kual ta hasi ku ya e ta un choice di un trabou ku ta pisá, meskos ku un spesialista ginekoloog tambe ta un trabou hopi pisá, e ta un calling. E no ta algo ku bo ta djis disidí ku mi kier bai hasi. Pa bo drenta e opleiding tambe tin un kriteria di evaluashon hopi pisá. Dus nan nan ta wak ègt si bo ta bo ta bon pa e trabou i si bo tin e karakter di por wanta e strès i e e e e falta di soño, e dedikashon, e pasenshi. Bo ta haña hopi hende ku kier bira partera ku skol ta gewoon duna nan un un slecht advies. Dus e no ta un beroep ku ta easy. E ta e scriptie cu mi a haci ta e onderzoek na Engeland, anto esai mi a haci, nos a haci e onderzoek di Hulanda, kico cu ta e experiencianan di tur e mamanan na Hulanda, e ta un onderzoek cu muhernan por a yena un formulario cu diferente pregunta y bisa kico ta nan experiencia durante e parto y e embaraso. Y esai nos a analisa, anto a base di esai dus mi a cuminsa haña sa mas o menos kico ta locual e muhernan ta balora mas durante e embaraso y e parto di un partera, pero tambe kico nan lo kier mehora den e zorg. Y esai ta algo cu zeker te a e dia di awe mi ta purbando di haci uso di dje durante e trabao. Awe den AHATA su segmento Ami ta Turismo sera konosí ku Gregory Colina, IT Technician na Renaissance Wind Creek Aruba Resort. Pa Gregory e dedikashon i esfuerso na e trabou ta e stímulo pa sigui dilanti i keda progresá. Siguientemente, Ami ta Turismo. Na aña diesnuebe noventa i ocho m'a traha salesman na Wema, despues m'a cambia pa bin pa Renaissance, esei tabata na aña 2006 i djeinan te cu awe m'a keda crece den mi carera como un technician. Mi decision pa tuma e carera turistico tabata dor cu mi ta gusta e area di turista, e ta algo interesante pasobra con cu bai bin despues turista por bira mescos famia. E parti mas ku mi ta gusta di mi trabou ta ku e ta parti di computer tecnico kaminda ku awendia ta hopi grandi tur dia bo ta siña algu for di dje i esei ta hasi ku e ta afecta mi parti di bida ku kaminda ku bo ta purba di ta mas miho posibel pa bo por contribuí na e parti area di trabou i di turismo. E tin hopi oportunidad di crecemento por duna un voorbeeld di mi mes di cuminsa di un salesman i awe mi ta un IT technician. Tin hopi kresementu pero e ta si bo por duna di bo parti outomátikamente mañan bo ta keda krese tambe den bo trabou. Vooral pa e hóbennan mi ta preferá pa nan por kaba nan skol nan tin nan diploma den nan man pa asina nan por bin i apliká i sigui krese den área turístiko pasobra e ta un parti hopi grandi di nos komunidat. Mi nòmber ta Gregory Carolina i ami ta turismo. Resientemente Fun Miles Aruba a anuncia nan ganadornan di e campaña Fun Quartets. E campaña aki tabata tin diferente premionan entre otro pasashi y hasta un auto Toyota Rush di Garage Cordia incluyendo un aña di seguro y mucho mas premionan. E ganadornan a ricibi nan premionan na Garage Cordia y nos di Telenoticia ta ta presente na e entrega di e premionan aki. Mirla Gonzalez, Bashir di Fun Miles, Joylan de Nobrega Toyota Aruba y tambe tres ganador ta expresa algun palabra pa cu e campaña. Claro, nos ta hopi alegre y awe ta un celebracion hunto cu e ganadornan pa asina nos tin e parti oficial unda nos ta bay entrega nan premio. Nos por bisa e ta un campaña hopi exitoso, nos a haya hopi feedback tambe di nos miembronan cu nan a goza, nan a gusta e wega. Nos tabatin momentonan tambe na un di nos partners Kooyman unda bo por a intercambia si bo tabata falta karchinan y esei a bay hopi bon. Dus nos ta hopi contento y ya, claro nos ta gradici nos partnersnan cu a yuda nos eigenlijk haci campaña hopi impacto y ya, exitoso. Claro patras bo ta wak e auto nobo nobo, e ta bin hunto cu un aña di seguro y 500 florin na gasolin. Sugar sweet, you got what I need. Sipping on the potion, all that good emotion. Awe ta un dia special, nos ta entrega e bunita Toyota Rush y ya nos ta hopi y contento cu nos por entrega awe y nos tin un hende mas ta core Toyota riba e camindanan di Aruba y kico mas den un tremendo SUV manera Toyota Rush, fantastico. E campaña hunto cu Fun Miles el a bay super bon, e apoyo cu nos a haya di Fun Miles, e tur e hendenan cu nos a wak cu a participa, si bo ta wak tur e. E game boards ku hende a traha masha hopi hende mes nos no a spera tantu hende ta partisipá dus nos a keda hopi kontentu. Hopi hopi nervioso y hopi emocionante pasobra mi tabata na hospital anto mi no por a reacciona manera cualkier ganador lo a reacciona den su momento anto ya e tabata un experiencia hopi hopi great y hopi spannend. Well, e tabata un emocion grandi pasobra mi no a spect mi ta gana, mi tabata sin dos anochi sin drumi, un marduga ta pega tur cos, nos a haci cambia cu diferente hende pa pura Plak tur kos pa di visita y ya, esey di. Ami mes no a yena e formularionan, no, e bonnan. Mi kasá a yen'é. Mi a wak si ku el a pasa hopi trabou, dus, pero mi number di telefon tabata tabata aden, dus ora nan a yama mi, promé mi no tabata sa i ya despues mi a kuminsá haña sa ku inderdat nos a gana algu. Dus mi ta mi tabata surprise, pero tambe hopi kontento si. Eigenlijk, ja, bo mester wak bon nos red social, nos Facebook, eigenlijk tambe nos website pa keda asina up to date pa e ultimo updates di nos programa, tambe di nos partners y ofertanan tremendo, pero tambe di campañanan. Despues di carnaval, carnaval lo bin otro promocionnan tambe, dus keda pendiente pa esey. Keda ku nos pasobra nos bolbe ku nos sekshon internashonal. Kasonan di tiroteo na Merka ta saliendo for di kontrol. Tambe nos ta duna bo un bista di ambiente di Tumba Festival den Curaçao Festival Center. Nos ta bek ku mas notisia. Ta bira bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon di kon mai so ta ku e baby kiden? Si, mi so ta ku ne kiden, anto kiko? No, ho, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa seis ora so, ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné. Ku bo mes mi tabata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. E finalistanan ta konosí. Get ready for Aruba Kaizen Soca Monarch 2023! Djasabra, 28 di januari nos ta on den Carnival and Entertainment Village. Hey, it's time to jump up, wind up your waist and put those hands in the air! Check bo tickets na Citgo Boulevard, Palm Beach, Esowel y Pay dot Away. Entrada ta solamente 50 florin. Danki na Setar NV, Ban Serio, Aruba Bank, Aruba Airport Authority, Balashi, Tele Aruba y Elite. Aruba Kaiser Soca Monarch 2023, Let's go! The vibrant and inviting aromas of tropical fruits are captured in Beep Mango Papaya Air Freshener. Indulge your senses in this bold, fruity fragrance from Beep for a happy, healthy home. Y nos ta pasa mesora pa nos colega Ivo Yanes hunto cu nos camarografo Cornel Jaun cu ta bibo y directo for di Curaçao Festival Center cu tur e detayenan di e Tumba Festival. Ivo, un feliz anochi, con ta bay? Conta nos un poco di ambiente cu tin aya banda y mirando cu awe Corsou lo conoce nan ganador di Tumba Festival 2023. Participante numero 1, cu ta Siegfried Johnny Cornelia. E banda ta Zudup Hopi Forsa y e composicion ta Esta un Felicidad. Esey ta e prome tumba cu ta sonando aki den Festival Center. Nos tin cuminsa un Festival Center no full yen ainda. Nos ta kere cu mas aki rato e lugar aki lo bay yena completamente mirando e interes grandi cu tin pa locual ta trata tumba aki na Corsou. Pa locual ta trata nos hendenan di Aruba, un gran cantidad di hendenan di Aruba cu awe ta aki presente pa sinti ki disfruta di e festival di tumba. Nos pasa riba e bandanan cu lo competi awe nochi, entre nan banda number dos, net despues di esun cu ta sonando riba stage aki, lo bira Tuyo and Friends, number tres ta Gio cu ta bin cu tres tumba, cuater ta Daiquiri Band cu ta bin cu un tumba, cinco Icons cu ta bin cu uno, dos, tres, cuatro tumba, banda number seis ta Era cu ta bin cu tres tumba, Classic XD shete cu ta bin cu dos tumba, Quality Sound banda number ocho cu ta bin cu un tumba, Dolce Band ta banda nuebe, un tumba, Banda number dies ta di Aruba, Buleria ta bin cu cuater tumba, nan ta Buddy Love, Shandel Beaumont, Roderick Rocco Franken y Luiano. Banda number diesun, One Flava, ta bin cu tres tumba, Jens Trishik. Banda number diesdos, dos tumba, Excellence ta banda number diestres cu ta bin cu tres tumba y e ultimo banda ta diescuater, Highway Band cu ta bin cu un tumba. Ke men diescuater banda. Un total di 30 tumba lo bai zona awenochi aki den Festival Center. E interes ta grandisimo. Esei si nos tin ku menshoná aki na Kòrsou pa ku Festival di Tumba. Masha hopi hende nan ta kalkulá ku e aña aki ta bai tin un kantidat rèkòrt di hende. Nos ta pará den red carpet ku nos televidentenan por tin un bista di kon yen e red carpet ya kaba ta zonando e promé tumba awor i ora nos a drenta. Cu ta Siegfried Johnny Cornelia cu a ricibi un aplauso basta fuerte di e publico presente. Ke men esaki ta un di e ambientenan. Mi tin Hermanito Narvaez, un di e cara conoci aki na Corsou pa locual ta trata Festival di Tumba. Hermanito, saluda bo hendenan di Aruba. Saludo. Hopi dia sin bai Aruba. A bira tempo pa bai. Bo mesa dos ultimo añanan ta paralisa. Pero contento di por saluda tur hende y disfruta di loke bosnan ta haci aki y Aruba tambe nos ta spera nan lo goza aunke ta di e forma aki. Con ta ke tumbe aña aki, hermanito? Bon, mi ta el a el a crece den cierto forma cu e prome anochi tabata tin mas hende cu otro añanan. Mi ta kere hendenan tabata wanta. Anto e ora awor aki nan los laga bay y a yena mas cu normal e prome anochi. Pa loke ta tuma nan mes, e ta interesante tur aña pa bo wak cuanto inspiracionnan nobo ta bin, apesar cu ta tin tanto composicion a traves di tempo. Esey ta un cos di aprecia. Menos composicion, pero esey no ta kita nada di e ambiente cu lo reina, principalmente awe. Pasobra awe final 30 tumba y cada un a prepara mas fuerte cu e prome parti. Awor hermanito, bo tin cuanto aña ta haci e trabou aki aki den Festival Center pa tumba? Bon, m'a kuminsá for di prinsipio. Te men di, kasualmente awe den un transmishon ku mi ta tin na pay per view, m'a anunsiá na kuminsamentu, mi ta orguyoso di por tabata den e, laga nos bisa, promoshon i presentashon i grabashon etsetera ku tur Rei di Tumba for di prinsipio. Goeie 71. Bo tin tur, no? Di ora ku televishon a bin di koló pa preto ku blanko, tur abo tin e grabashon ei. Bon, no tur. Hopi lamentablemente bai pèrdí i ademas di e promé añanan mi ta mas na radio. Anto e promé grabashon di Festival di Tumba kompleto ta mi a hasié e produkshon. E tempu mi ta sa nada di kamera tampoko, awor ke mi mes ta graba aki graba aya, pero 76 ta e promé Festival di Tumba grabá kompleto. Despues bo mes sa e desaroyo sigui krese i mi ta kontento di forma parti di dje kada aña atrobe. Kua ta bo favorito e nochi? Pregunta klave. Bo sa ku nunka mi sa duna favorito. Dikon? Pasobra un ta gana. Anto eri kuné mi ta bai sigui tur kaminda. Anto eri si bo duna un favorito, anto esun ku a sali no ta esun ku bo a duna, e ta nèchi. Pero bo tin bo favorito si? Bon, bo sa mi ta graba, mi ta move, mi ta wak aki, pero eigenlijk mi ta wak mas e públiko. Kon nan ta reakshoná. Esei ta un kos notabel kon sierto tumbanan fo'i promé salida ta dal duru. Aunke ta sosodé den di dos bia ku ta awe nochi, kos a por kambia. Definitivamente. Hermanito, masha danki pa bo tempo. Saludos pa henter Aruba ku tambe ta sigui bo tur aya na Aruba i tur biaha ku nos bin Kòrsou akinan komo un dje karanan mas konosí na televishon, radio tambe. Kontento di wak bo, kontento di sa ku bo tin salud. Sí, esei ta masha importante. I mi ta desea bo sa tambe disfruta di awe nochi, pasobra nos tur tin disfruta. I na Aruba tambe saludo, disfruta di temporada di carnaval, pasobra tur aña atrobe ta algu fabuloso. Tur Masha danki. Ok. Hermanito Narvaez hunto ku nos awe, un di e karanan masha konosí mes aki na Kòrsou. Tur aña t'ei ku su sombré, ku su kamisa di koló pa asina ki transmití Via su camara e tin su programa di television tambe kinan pa e pueblo di Corsou. Mientras tanto nos a yega na e parti final di nos raportahe awe bibo y directo for di Corsou. Keda pendiente pasobra ki rato ta den dje. Den dje ta for di Jungle Vibes hunto cu Andrew y Zion. Y nos a drenta un bia mas pa asina ki duna bo un tiki di ambiente y con a bay cu e prome tumbanan. Mi ta kere ora cu nos drenta den den dje. Gio of Icons lo ta riba escenario pa asina ki nos duna bo un impresion con a bay cu e tumbanan. Hunto cu camarografo Cornel Djaun, ami ta Ivo Yanes for di Willemstad, Corstou pa Aruba Telenoticia. Bo nochi te ki rato den Dentje. Ivo, masha danki Cornel Djaun tambe pa e imagennan di ambiente den Curaçao Festival Center. I nos ta sigui ku e finalnan di Festival Aruba Calypso en Soca Monarch ku ta serka. I asina tambe ta finalisando tur e detayenan na Carnival Village pa asina públiko por gosa di un bon festival. Nos a realisá algun entrevista ku e kantantenan ku a partisipá den e pre-finalsnan, kon nan a sinti despues i tambe nan partisipashon i tambe kon e públiko a reakshoná. Tur esaki den nos segmento ku nos lo presentá siguientemente. Tabata experimenta riba piano un par di aña pasá ku e kantika aki. E pasada mi tabata tene grabá gewoon pa wega m'a grab'ele. Anto m'a bin kai bèk riba djele, mi ta manda bo sa e koki por bira un soka. Anto papiando ku Niro m'a mand'é e voice note aki. Niro a kontestá mi mesora bèk kantando riba dje. E ta ku mi ban! Anto su excitement a gewoon sende un kandela den mi pasobra bisa bèrdat esaki no ta mi comfort zone, esaki ta totalmente algu ku mi no sa hasi. Pero el a sende kandela den mi i souiso ku hopi smak dos aña sin karnaval bo ta manera ey ami ta kla pa e koki ke men. I Rachel tambe mesor a brasa e oportunidat, sumamente agradesido na dje. Un guy hoben pero super talentoso, sumamente agradesido na e team. Nos a sali ku bumbam, plama kaya, dal tur hende. Ey, nos di Road Jam, keto bai! Dus awor aki nos ta un sigui, nos ta preparando y ey, youth ta keda youth. Y nos ta ey, nos ta ey. Mi ta papia ku Harvey de Tulman. Anto nos a wak e pelicula Prey di Predator, loka e nan tin apachenan y indiannan, anto e idea a sali di nan. Anto e ora ey nos a sinta traha, bisa tur kiko mi idea ta, un rato el hinke den otro y esey tabata e parti con a sali. Well, prome ku mi a even subi, mi tabata ansha pa mi subi pa mi por a djis laat los. Anto mi por bisa ku e energia tabata inmenso, e crowd a feel e, mi a mira mi hasta mi mi mei hendenan den nan kara ku nan ta gosando di e kantika, dus esei a fuel mi pa mi por sigui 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 sigui. We are the lockdown survivors, 2 years with no carnival. Anto awor finally, ya, tur kon nos ta antisipá ki ora e ta bai bin, e ta bai bin, pero at last nos stay, nos por baila, nos por gosa, nos por soda, nos por laga e muzik dal nos sin ku wòri ku nada. Anto pa mi that's the greatest feeling. Soca music, pa mi the best way to enjoy it is on the road, there's no other greater feeling than that. Ami por bisa bo esei. Mi ta kere ora bo ta un banda of whatever ki bo ta hasi ta importante bo traha un brand. Anto mi ta kere e brand Youth Extreme ta asina fuerte ku ya pa diesocho aña kaba ainda nos ta shout nos shout di e prome bia kaba ku ta youth youth i hende ta bira loko i bo por wak ku hende ta reageer riba e shout ki nos ta hopi kontento i hopi orguyoso di atrobe por participa pa ya 18 aña caba den carnaval y conhuntamente semper nos ta papia nos ta bisa ey nos ta bay te ora Dios permiti nos bay y aporta na carnaval sigur sigur hopi dushi. Y durante e warm-up event di Aruba Caisson Soca Monarch bo tin e oportunidad di cumpra bo carchi na prijs special. Esaki ta solamente 40 florin, entrante nuebe or pa diesnor di anochi. Probecha pasobra e cantidad ta limita. Y den nos segmento internacional den e prome dianan di aña 2023 ya caba Merca ta conta cu 39 tiroteonan masivo. Ademas, ya tin e lista di nominadonan na e premio Oscars, entre nan Ana de Armas, Guillermo del Toro Argentina 1985, e premio Oscars lo tuma lugar 12 di maart 2023. Y tambe Rusia a bolbe bombardea Ucrania despues di anuncio cu Merca y Alemania lo manda tanki di guera pa Kiev. Y awe 27 di januari ta e dia internacional di conmemoracion di e Holocaust. Fabiola Angel Hernandez tin e siguiente detayenan. Entre las nominaciones a los Oscar 2023 anunciadas por los actores Riz Ahmed y Allison Williams, algunas fueron esperadas y otras sorpresas, como la de la cubana Ana de Armas, nominada por primera vez para Mejor Actriz por su personificación de Marilyn Monroe en Rubia. El crítico de cine Carlos Aguilar elogió su interpretación. Ha sido indiscutible el hecho de que fue una inmersión completamente en el personaje, el hecho de que es una actriz cubana haciendo el papel de un ícono estadounidense, es algo como que muy importante. El director mexicano Guillermo del Toro recibió una nominación por su película animada Pinocho, y Argentina 1985, ganadora de un Globo de Oro, consiguió entrar entre las 5 nominadas a largometraje internacional. De las 10 contendientes en la categoría de mejor película, por primera vez en la historia de los Oscar, 4 son éxitos taquilleros globales. Top Gun Maverick, que recaudó casi 1.500 millones de dólares, y Avatar, El Camino del Agua, que tiene 11 nominaciones, casi 2.000 millones. Elvis y Todo en todas partes al mismo tiempo superaron los 100 millones cada una. La película alemana Sin Novedad en el Frente, con ocho nominaciones, incluyendo la mejor película y largometraje internacional, podría descarrilar las aspiraciones de Argentina 1985. La mexicana Bardo obtuvo una nominación por mejor cinematografía. La entrega de los Oscars se realizará el domingo 12 de marzo. Son ya 39 los tiroteos masivos en Estados Unidos cuando ni siquiera ha concluido el primer mes del 2023, de acuerdo con la organización Gun Violence Archive. Un trabajador agrícola asiático fue detenido este lunes después de que siete de sus colegas fueran asesinados frente a niños en California, días después de que otro hombre matara a 11 personas en una celebración del Año Nuevo Lunar cerca de Los Ángeles. El gobernador Gavin Newsom dice que California ha hecho más que la mayoría de los estados en las leyes de control de armas, pero aún no es suficiente para detener los tiroteos masivos. Estas son solo armas de pura destrucción masiva y el hecho de que eso no se esté abordando en este país es cómico, es vergonzoso, es ofensivo para los sentidos, al sentido común, a la dignidad. Los incidentes han incluido disparos en lugares públicos, disparos en lugar de trabajo, reunión familiar, disparos de pandillas y dos aniquilaciones familiares. Estas estadísticas mortales de enero llegan pese a que el presidente Biden firmó en junio pasado una ley que refuerza el control de armas, calificada por la Casa Blanca como la más significativa en 30 años para reducir la violencia armada en Estados Unidos. Desde Washington, Diva Cash, de La Voz de América para Telearuba. Rusia lanzó varias ráfagas de misiles contra Ucrania este jueves, con ataques en todo el país que mataron al menos a 11 personas, según las autoridades de Kiev. Los ucranianos dijeron haber interceptado la gran mayoría de los 55 misiles lanzados y acusaron a Moscú de haber utilizado también cohetes hipersónicos Kinzhal. Las ráfagas tuvieron el mismo objetivo de los últimos meses. El objetivo principal son las instalaciones energéticas, privando a los ucranianos de luz y calor. La ola de ataques se produjo un día después de que Alemania y Estados Unidos se comprometieran a enviar decenas de tanques de combate a Ucrania, un paso significativo en el apoyo militar occidental. Mientras los Leopards 2 de los alemanes y aliados europeos podrían ser entregados en un par de semanas para los avanzados Abrams estadounidenses, la espera podría ser más larga. En Rusia fueron varias las reacciones negativas al envío de los tanques occidentales. El Kremlin dijo que ahora la posibilidad de un acuerdo de paz no es factible y rechazó lo que afirma Occidente. Este envío no es un involucramiento directo en el conflicto. Entre tanto, los conflictos entre ucranianos y rusos siguen escalando, con la mirada a la primavera, donde la guerra podría alcanzar otra vez su punto más álgido. Los aliados ya se están moviendo para entregar por lo menos los Leopards 2, unos tanques que podrían dar una ventaja militar importante a Kiev, según analistas. Después de los tanques, Ucrania también pide ahora aviones de combate. Sin embargo, el mismo canciller de Alemania, Olaf Scholz, dijo que por ahora esta opción no está sobre la mesa. Desde Washington, Jacopo Luzzi, Voz de América, para Telearuba. Vários persona a bishitá e kampo di konsentrashon na Polonia, pa asina konmemorá e di 78 aniversario di e liberashon di e kampo. Auschwitz tabata un kompleho di 40 kampo di konsentrashon ku tabata wòrdu operá pa e grupo nazi di Alemania. E Red Army a liberá e kampo riba 27 di yanüari 1945, un dia ku ta wòrdu konmemorá desde 2005 komo e Dia Internashonal di Konmemorashon di e Holocaust. Alrededor di un punto un miyon di persona, mayoria hudiunan di Europa, a wòrdu asesiná den e kampo di Auschwitz i Birkenau entre 1940 pa 1945. Pa Telenotisia, mi ta Fabiola Angela Hernandez. Noticia awe nochi. Nos ta sigui mesora cu nos programa di carnaval den dje cu ta bibo y directo for di Jungle Vibes Café cu Andrew Vrolijk y Zion Yanes. Nan lo tin tur informacion di Carnaval 69. Un feliz nochi, te despues.